Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon dabatai A·chik Info YouTube channel-ona anga Arson Sangma. Ripengrang, da·sal anga na·simangna class 8 pass-ni job-ni gimin update ra·eba aro ia class 8 pass-ni job-na gimin maidake apply ka·gen. Ripengrang, ia job re·eba DME, Director of Medical Education Assam-oni re·eba. Aro ia job ong·gen Lakhimpur Medical College and Hospital-na. Aro job-ni location donga Lakhimpur, North Lakhimpur. So, ripengrang, ia post-na total post dong 188, grade 4-ni job ong·a. So, ia job-na gimin maidake apply ka·gen aro iani last date basako aro an·tangni mobile-ona maidake apply ka·na man·gen, uni gimin na·simang tale namniko wait ka·gen. Degimin video-ko bon·ona kangkang nipachina. Dida hai, video-ko a·bachengna. Ripengrang, skanggipa na·simang jekunu ge·sa browser open ka·e ra·bachina. Anga ino Chrome browser-ko open ka·aha. Uni ja·man na·simang DME type ka·bachina. DME, Director of Medical Education, Assam. So first je link i·bagen uko click ka·bachina. Sorry. Nike na·simang kamachibe ge·bachina nike. Iano nikna man·gen na·simang latest-o apply for the grade 3. Nike ripengrang, grade 3 aro grade 4-ni job donga. Uno click ka·ani ja·mano na·simang nikna man·gen click here to apply. Grade 3 and grade 4. Degimin na·simang jodi graduation ong·e donga aro 1 year computer certificate donga, indide na·simang grade 3-na gimin apply ka·na man·gen. Aro mangmang class 8 pass ba matric pass ong·ode na·simang grade 4-ni job-na gimin apply ka·na man·gen. Degimin na·simang ino click ka·bachina. Click ka·ani ja·man na·simang nirike ge·sa front page ong·katgen. Aro ia page-o na·simang application form-ko click ka·bachina. Application-ko click ka·ani ja·man na·simang next-o click ka·bachina. Next-o click ka·ani ja·man na·simangna college name i·bagen Lakhimpur Medical College and Hospital, North Lakhimpur. Degimin job ong·gen Lakhimpur Medical College and Hospital-na. Aro total post dong 188. Dabatai agan na·simangna total post dong 188 grade 4-na gimin. Aro grade 3 dongo 79. Nike na·simang grade 3 apply jemangin graduation ong·e donga aro 1 year computer application ba computer certificate donga, uamang grade 3-na gimin apply ka·na man·gen. Aro jemangin only mangmang class 8 pass ba matric pass ong·e donga, uamang grade 4 apply ka·na man·gen. Degimin na·simang grade 4-o select ka·bachina. Uni ja·man donga na·simang grade 4-ni post-rang dingtang dingtang donga, degimin ward boy donga, grade 3 donga, attendant donga, laboratory attendant donga, peon donga, daftari donga, degimin dingtang dingtang donga aro. Na·simang degimin jeko interested, uano select ka·e ra·bachina. Jedake ward boy, ward girl, grade 4, attendant, library attendant, peon, daftari degimin. Degimin na·simang iarango select ka·e ra·bachina. Uni ja·man na·simang gimikkoba select ka·e ra·na man·gen na·simang. Na·simang jodi ska ong·ode na·simang gimikkon select ka·e ra·na man·gen. Uni ja·man na·simang submit-o click ka·bachina. Submit-o click ka·ani ja·man na·simang nirike i·bagen an·tangni bimung candidate, degimin na·simang ang dingtang ge·sa page-o re·angna. Jeon angni already type ka·e donga. Degimin na·simang ino first-o donga, name of the candidate, na·simang an·tangtangni bimungko sebachina, degimin an·tangni father-ni bimung, mother-ni bimung, aro nang·ni mother father-ni address-ko sebachina. Uni ja·man male, gender male ong·ode male, female ong·ode female, an·tangni date of birth, uni ja·mano place of birth, na badio bia watchia, degimin police stations, district-ko select ka·bachina, Dorong ong·ode Dorong, ba Udalguri ong·ode Udalguri, anga Dorong Udalguri sea. Uni ja·man present address, na da badia biapo donga, degimin nang·ni village, post office, district, nako sebachina, ba district-ko sejaba ong·gen, district already donga, pin number donga. Aro nang·ni present address baksa permanent address same ong·ode uno na click mark ka·bachina. Jedake village. Degimin same click ka·bon na i·bagen. Uni ja mobile number aro phone number. Nang·ni mobile number ge·sa on·bachina aro nike dong extra double ge·sa number dongode uno on·bachina. Aro uni ja·man email ID. Email ID. Uni ja·man nang·ko sing·gen, "Are you citizen of India?" Yes. Maidake? If yes, how? By birth. Uni ja·man religion. To Christian ong·ode Christian. Christian. Uni ja·man category, STP ba ST Hills. STP ong·ode ST Hills, P ba ST, P ong·ode STP ba ST Hills ong·ode ST Hills. So anga STP, ST ong·gen. Uni ja·man main important ong·gen nang·ni last examination pass. Nang·ni degree ba diploma ba certificate, license indake donga ong·ode na degree-ko na badia college-o ka·ming ba badia school-o ka·ming uni details-ko on·a nanggen. Aro unbaksana badia sono pass ka·achim uko on·a nanggen. Aro unbaksana certificate-ko on·a, jekon diploma ka·achim ua certificate-ko na·a upload ka·na nanggen. Nung class 8 pass. Class 8 pass-ko na·a badia school-o ka·achim aro badia sono ka·achim uako details-ko on·a nanggen. Aro unbaksa class 8 pass-ni certificate-ko na·a upload ka·na nanggen. Unja matric pass, matric pass na·a badia school-o ka·a, so anga Bhakatpara So, Bhakatpara ka·a, indakemung Bhakatpara HS School on·gen. Bhakatpara HS School. Badia son 2012-o indakemung 2012-ko on·gen. Uni ja·man nang present occupation na·a da·o mai dakna. Student ong·ode student ba an·tang maigipa kam ka·enga ong·ode, self employee ong·ode self employee. Uni ja·man nang previous appointment, na·a badiaba skango maiba job ka·achimma ba maiba appointment man·achimma. Donga ong·ode ino yes aro dongjaode no, ino no on·pachina. No. Indakemung employment exchange registration number. So, jemangin employee exchange registration number donga, uamang ino employment exchange registration number-ko na·a man·gen. Indakemung employment exchange registration number-ko na·a an·tangtangni district-o man·gen. An·tangtangni district-o ge·sasani employment exchange registration number donga, office donga, uno na·simang iako jemangin donga uamang on·na man·gen aro dongijarang uamangko ja·man ka·rangna nanggen. Uni ja·mano, are you BPL card holder? BPL card dongama nangja. Donga ong·ode yes, aro dongja ong·ode no, angsa dongja. No. Uni ja·mano no, no, no tick mark ka·bachina. Ujeno photo. Photo 35 KB-ni ning·o ong·na nanggen. Aro bini height chu·aga ong·na nanggen. 250 pixel-oni 320 pixel-ona. Aro uni apdala ong·na nanggen ba width ong·na nanggen 150 pixel-oni aro 220 pixel-ona. Dek apsan signature ong·na nanggen 30 KB, 100 pixel, height 100 pixel-oni 180 pixel ong·na nanggen. Aro apdala 150 pixel-oni 220 pixel-ona. Uni ja·man password, password-ko na·a an·tangni bimingko on·bachina, jedake son. Uni ja·mano @123 indake on·pachina. Apsan dake ino gnigipa password on·pachina. Jeko kosako on·achim ukon apsan dake. Uni ja·mano submit. Da indake uni ja·mano na·a nie ra·chengbo nang·ni badiarang dongregaha. Uni ja·mano submit ka·bachina. Indakemung anga ge·sao ka·a donga, indakemung anga na·simangna mesokna. Ino angni bimingko sea donga, ino gimik details-rangko sea donga. So, indakemung an·tangtangni details-rangko sebachina, village-rangko, mobile number, email ID, uni ja·mano ino anga gimikko an·tangko sea dongaha, indakemung anga na·simangna ka·e mesokna, submit ka·e mesokna. So, photo-rangko on·a donga ian. Photo on·a donga, password on·a donga. So, anga submit ka·e mesokna. Submit ka·aha, da·o please wait ine mesokenga. So, mai ong·kana, nina. Sordi ong·enga, so kenenga corona virus-naba. Sordi ong·on kena dode. Corona virus ong·a inesa ani chanchimana. Okay, finally, adita somoini ja·manoba net namja indiba submit ong·aha. Application form has been successful. So, indakemung na·simang nikna man·gen iani successful ong·aha. Indakemung na·simang ia application form-ko print-ba ka·e ra·na man·gen ba na·simang an·tangtangni mobile-o PDF file dake save-ba ka·e ra·na man·gen. Indakemung na·simangna anga grade 4-ni job-niko application apply-ko an·tangtangni mobile-o na·simang maidake ka·na man·gen, indakemung na·simang tale uiataha. Video-ko namnikon ong·ode like ka·bachina, comment ka·bachina, aro berang baksa share ka·bachina. Aro gital gital video man·sina gita angni channel-ko subscribe ka·bachina. Kadongsoenga na·simang sakantin ia video-ko nie name niken, bonopilakon mitela, A·chik jat tangbangchina.